Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó, beggúnore salam edde dile dua, hás goríyore. Añára montu aigí goi, beca beci cúkuriya, añárar uggúa beci dami bái. Alhamdulillah, koumolla zatilla hár thaimor mazé bái bái din lagó bái lói añárar montu házir, añárar mastor Solim bái. Hás gorí añára kessú Rohingyar hálotor babote, ehón Mog bagiye ki goittó sadde, ki goittó no sadde, Arkanor Rohingyar babote kessú discussion goríbolla, kessú hotábattára hoibolla añárar montu házir. Tóile hás gorí añí añárar bái mastor Solim báittú kessú sual gorí. Beggúne fúni faribá. Hás gorí, assalamu alaikum warahmatullah, añárar mastor Solim bái. Walaikum salam warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, ji, alhamdulillah, onore dawot kobul goijjé de, yiánor mazé beca beci cúkuriya. Allah taala onore zozaye háir nosib gorouk, beca beci cúkuriya. Te hás gorí añáttu foila lombor sual óilde, onottú sual óilde, ehón lacci solodde, ere bútottu foila lombor 1 sual óibo de honnán naki dekíle. Tóile ehón añára Arkanor mazé Mog bagiye fottí fara fara, ekkán fara bad no raké de, maa boinaindóre zulum no gorédde, mari no féledde, endilla ekkán fara nái, endilla ekkán zulum no gorédde, endilla ekkán fara nái. Te fara táki baade yó aijja noiya gorí ekkán mamala dekílam de, ki engori dekíle, zibá naki Thuimara Naing zibá asé, ibár Twitteror mazé ekkán leká dekílam de, hí saiyóre baade, ar añárar hodún maa boinaindóre Mog bagiye kurol loiyóre, mane ki oinno mikká áñçi no faredde héinna hodún manúicoré giya gorér, ar tará boska ókkol hañdot loiyóre, oinno mikká añárar Rohingyare kuñi gorédde, héinna kessú rang gorílam dekílam. Te iínor babote, iínor policy one hoddúr buzí faro, hoddúr zani faro, hás gorí fura Rohingya zatire one buzái diba bóliyóre acá ummot gorír, foila lombor sual. Beca beci cúkuriya, hás gorí de asé kessú hotábattiri sual goijjé de yíanor mazé beca beci cúkuriya goró. Foila fañsthík ennán clear goijjum de, ji, ji. Zodi híba de asé añárar Rohingya kessú maa boinaindóre ar kessú báiyaindóre de asé muúntu di baade kessú security di loi zadde héndilla hodún post lot fai. Ar yíanor mazé Femina nize baade de asé sodari gorí baade tar Twitteror mazé de asé kessú hotábattiri lekí diya asé. Ji, ji. Fañsthík añára yían kiyal gorim de hondilla, Mog bagi hoóde híbaye Rohingyare security der héen goillé hoddúr security dibo, ar taráttu ehónor hálotor mazé honó security Rohingyare diya no forer. Taráttu Rohingyare zodi security óinna óito buli, 2012 mazé zibá niki Dibaga cúru óiye, Rohingyare genocide gora cúru goijjé Bormar Buddhist beggún mili baade, Bormar zalem sorkar mili baade, zendilla Rohingyare genocide goijjé, héndilla thaim híba mazé Mog bagiye ehón security der de thaim, héndilla security zodi thaim híba dito buli, Rohingyar 10 lak, 11 lak Rohingyattún Bangladecor mazé refugee ówa no foitto ekkán. Ji, ji. Yar baade security ibá der de asé kessú politic loi security der de. Ji. Yar agottún de asé Maungdaw, Buthidaung, héndilla héndilla zagar mazé beci sá Rohingya nethain goré de héndilla zagar mazé. Ji. Mog bagi ókkole de asé héndilla hába loi, ar Mog bagi ókkole de asé lorai gora uri uri bahana di baade Musolmanor zaga ókkolore kobza gorí, ar Musolmanor héndilla Rohingyar maa boinain ókkolor ijjotore luksán gorí, Rohingya ókkolore criminal gorí, mari félai, dóri félai, baade de asé tará háli gorédde héndilla kessú pressure de asé añárar murubbi ókkol ar zetuwá Rohingya organization asé, etuwá Rohingya organization mili baade kessú international community re de asé pressure dibolla threaten gora óiye de yián de asé Mog bagir soddari gorédde Thuimina Naing e de asé yiánore buzí lot fai. Buzí lot fai baade Rohingyar de asé genocide or case or mazé de asé Mog bagir Thuimina Naing or fíçe mili loi baade fura Mog terrorist zedún niki asé edúnore de asé Rohingyar hissáttu loi baade de asé kessú asami banaibo de yiánor dore. Ar yiánor kessú hófe, kessú Rohingyar de asé muúntu di baade ekkán post lamai aiccé de yiánor mazé ite Rohingyar nam honó no dóre. Yiánor mazé no Rohingyar nam dóijje, no honó uggwá koumor nam dóijje. Ar post or mazé asé de leká, yiánor mazé ekkán jinis highlight goijjé de hondilla, añára bálai goríbolla buli dase laimmi de. Ar añára dase héndilla dukkítta ókkolore dase basaibólla, héndilla mojburot fori zagói de hínore basaibólla, añára ekka DPO gorí dase, héndilla añárar rebo ókkol, añárar fóuc ókkole dase mani añárálla zendilla ekka DPO goijjé, héndilla gorí dase dukkót foijjé de manúic hínore basailó de híanolla buli añárar zaga yíanore tará héndilla taisa rakí, héndilla maincóre rahám gorí baade dase añárar zaga yíanore endilla maramari hálotot, endilla difficult situation bono, endilla difficult situation or maze foijjonto añárar maincé modot gorá aijjó no fela, modot gorát asé, ar decóre dase guri diyát asé, héndilla modot lamai eddon lekí di. Yíanor maze tinnán point, Rerisha Shishi dase te tinnán point loi dase lekí. Ekkán point dase, zin niki Mog bagi asé, inore dase international community ókkolottún dase pressure dibar tákile híanore dase kessú homibolla ekkán Rerisha. Ar ekkán Rerisha óilde, zibá niki tará ehón Rohingyare genocide gorér, híanore bombiyan gorí baade, confuse gorí baade dase, fura koumore confuse gorí baade, fura international community r foijjonto confuse gorí baade, confuse goríbolla Rerisha Shishi yían goijjé. Tin lombóror maze dase tar fóucor ar tar title ore mumikká baráibolla, héndilla tar asami no bonibolla buli dase ekkán highlight gorí, kessú Rohingyare dase muúnti di baade, ite dase fothu mari duniyaire publish gorédde hían eddúr hoitó mone hoór. Ar añára Rohingya ókkol, Rohingya báiyaindóttun dase enán hucíyar gorá foribó de hondilla, Mog koum hoóde bái, añáráre dase bálai gorá, bálai gorédde héne tíkile, hoddúr bálai goríbo. Yián añárar bálailla goijjé de no, yián bolke añárar ekkán dase dhoóñr ekkán luksfani, icáippa dase añárar hé sairottún ekkán dhoóñr luksfani óiye. Honnán luksfani óigel, híte hían gorónor zoriya, tará kessú pressure dibar táile yó, yiánottí pressure homi aibó de yián añárálla ekkán dhoóñr loss. Yiánolla buli nengere tún táik gorí baade dase Rohingyare dase mani ki sok bandi, fura community re, international community re sok bandi baade ite yián post yián tuille de. Ar incállah honódin foijjonto ite duniyaire sok bandi no faribó. Incállah honódin foijjonto duniyaire sok bandi no faribó. Hámokká te asami de yián dase proof account of court ebodi yiánore miyolonca gorir, yiánore dur gorí clear gorí tomar. Ji, ji, añárar Mester Solim bái, beca beci cúkuriya. One kessú sual goijjí de, foila lombor sual cúndor gorí ore buzái di faijjé de, yiánor maze onore beci beci cúkuriya. Ar dase koumore cúndor gorí hámica buzái di faro de, yiánor maze beci beci cúkuriya gorí. Ar dusra lomboror onottú sual óibo de, hás gorí ore, ehón añárar Arkanor hálotore saidde añára yó dekír, onora yó dekór, fura koum ye dekór. Tóile ehón añárar Rohingya zatir baf báiyain, maa bóinain foñte gañço ói giyé de, iínoré añára hon surot gorí control gorí farim de, iínoré añára hondilla gorí kaku di faijjum de, taráre añára hondilla gorí cánti di faijjum de, añára barkule así de tará, añára barkule zindigi, tapán nangi maze así, añára iíne hondilla gorí taráre dase cánti di faijjum, taráre hondilla goríle tará cúndor gorí tái faribó de, yián hondilla goríle, añára tó hondilla gorá foribó de, yián ekkán gorí koumore cúndor gorí ore buzái di faijjum buli ore bála óito manda. Beca beci cúkuriya. Kessú dase añárar Rohingya báiyain Arkanor maze asé de hítara doror hálotor maze adde, sintar hálotor maze dase ehón asé. Añárattún hondilla hálotor uore Arkanor zominor maze Rohingya nethain gorí faribó, hondilla hálotor uore dase Rohingya tái faribó, héndilla zodi añára tún táik gorí aiyí de héne tíkile, right hoóde yián, ar zone mari baade, ar zone loi di baade, nize táke hoóde yián, nizor ekkán right no. Arkan hoóde yián, añárar dec, our motherland hoité sailé. Arkan hoóde yián, añárar foidaic óiye, añárar zaga yián, yián añárar nemibo. Ji, ji. Añára already añára ódugún tuangor manúic. Ze honó uggúa zodi tuangor maincé zodi, ze honó uggúa maincé aiyé dun zodi, tuáñttún ki lagibó, tuáñre ki gorí diya foribó, tuáñre hondilla gorí modot gorá foribó, héndilla zodi fusár goijjé goi de héen goilé, already añára tuangor. Añárar zagare mari, hári, dóri, bol gorí baade zasé lofélaiyé de, iín añáráre loi diya foribó, ítara iín sual yián boi gorá foribó. Añára already to, añára hondilla hálotor táki faijjum de héen goilé, ek nombor añárar option óilde ki, Unity, the power of unity upon the world. Hoóde ekkán hotá asé. Ek lombor ettefak hoóde yián beci zoruri. Fura Rohingya, zedún niki Rohingya netain gorér zaga, bidecór Malaysia, Thailand, Indonesia, American, endilla Bangladecót, endilla de asé Arkanot. Iín beggún mili baade ek ói de hín dekíle añára Rohingya beggín de asé nize baze netain gorí fariyum, tái giyó fariyum. Ere bútore arekkán option nile de, Rohingya zedún niki asé, edúnottú de Arkanor zobinor mazé táa foror héen hoilé, ek nombor mazé unity, dui nombor ot ducmon zehón añárálla duwa nile, añárattú zibá niki aci masum ducmon asé, híbare foila fastik átot lowa foribó. Thaimor uore ducmon hoóde íbare de asé, añára ducmon thaimor uore añára zahér goríyo nofariyum, kiyólla nofariyum de, añára zodi ducmoni asé de yián zodi thaimor uore zodi añára zodi highlight gorí de héen hoilé, añárar right zeto toi mikká zaibo de yián muúntu highlight gorér. Duwa zehón Bormar military ye de asé añárar ducmon, Mog de asé añárar foil ducmon. Okay. Héndilla duwa ducmonottún de asé, honó uggwá aci masum ducmonoré de asé, añárattú reci gorí baade de asé, tarár hékulti kessú tarár loi de asé, mira bail di, ar kessú tarár loi gom kuwalai fari. Héndilla hálotor uore de asé, tarár loi mili baade de asé, añára de asé, mumikká zodi kucíc gorí zai de héen hoilé, óito fare de asé, mane ki, añárar right, añára de asé, fura Rohingya cánti gorí táki fari de yián giyé asé. Ar noile, ar de asé mesal diya foror héen óite gele, mesal diya foror héen hoilé, duwa ducmon héen gele, dinuwa ducmon loi añára ehónor hálotor mazé de asé ducmon boni nofarir de kiyólla, añára hodún minority kom, hom abadi kom. Hom abadi kom héen óite gele, añárattún, añárálla zehón duwa ducmon asé, zehón uggwá ducmonoré añárattún politic loi átot lowa foribó. Politic loi átot loi baade ducmon hítarar áta, añára ham beggún ducmonor áta gorá di baade de asé, añára mumikká side loi fariyum de. Ehón dini dai loi zodi añára ducmon mili táki de héen hoilé, ek daiye ek kulti ek kulti marar mazé hótom ói zaiboi. International community ye gorí dibo de ín fora aiyé de. Muúntu koum hótom ói zaiboi. Koum ó hótom no fán, koum ó luksan no fán. Zehón uggwá aci masum, zibá niki aci masum ducmon asé. Ibáre be añárattún de asé ki, politic loi mira hotá hoi. Añárattú tarár loi gom kuwalai, kintu ducmon yián dilot rakíyum de. Tarár loi gom kuwalai baade añárattú sail loi fura maa boinaindóre, fura Rohingya koumoré basaibólla surot ekkán asé. Ar yiáno zodi no gorír héen hoilé, arekkán option asé. Añárar tin uggwá de asé, themedo asé. Añárar tin uggwá themedo asé héen hoilé, hár uggwá minority koumottún de asé themedo asé. Kachin, Kayin, Kachin, Kaya, Kayin, Chin, Mu, Bama, Yakhain, Magwai de, Magwai de, Iraudi de, Mandalay de, Zagai de, héndilla, Peni, Nau de, hot, 14 wan de asé, mani, Thainga de Peni asé de er bútore. 14 wan Peni, háñttan Peni, háñttan Penir mazé, háñttan Thaingar mazé, zeddúr, zeto dóilla niki koum asé, héto dóilla koum átiyar dóijje. PDF saibane, CRPF saibane, Tabung Mok saibane, héndilla de asé, Kachin, Chin, héndilla de asé, Chin, Luimore party saibane, ze honó uggwá de asé, minority koumottú átiyar hoó de íba de asé ki, dóijja already asé. Añárar koumottú, añára uggwá zehón minority hísabe de asé, Bormar decór mazé de asé, añára netain gorír héen hoilé, zalemor zulumor zehón añára tákir héen óite gele, añárattú uggwá de asé mani héndilla army fúfan sónra gorí toiyar gorá foribó. Añára zodi army toiyar gorí faijjí de héen hoilé, añárattún ducmon dinuwar loi kélaite asán. Ehón añárattún de asé army tákile yó de asé, añárar báinde fuain fú tútha gorí no donor zoriya, endilla suicide gorónor zoriya, koumoré koume luksani gorónor zoriya, ebbáire ebbáye attack gorónor zoriya, uggwá tonzime ar uggwá tonzimore attack gorónor zoriya, añára nature ói zargói de yíanor ekkán beci afsus buli hoó de ekkán highlight goittó mone hoó. Yíanor mazé añárar zibá tonzim asé, ibáre fura Rohingya koumottún de asé, muúmikká hókolali gorí, ahál dile, muúmikká loi zai baade, añára tonzimoré de asé añára strong banai faijjí. Héen hoilé, if you want to be strong, learn to fight alone. Tuáñre tuñí strong óinno de héen hoilé tuñí ezzoinna fight gorí faribá. Yá yó añárar Rohingya koum zodi strong ói faijjí de héen hoilé añára ducmon loi mukabela goittí simple. Ar añára ettefak no ói baade, añárar tonzimoré añára hótom goríbolla kucíc gorí de óile, añárattún de asé ong fúañti loibolla de asé impossible. Yián de asé, añárar hé sairottún ar zonottún hórat magi, ar zonottún modot magi baade, añára right faiyum, héndilla hoddúr right faiyum. Nizor right zodi nizottú faito mone hoilé, nizor tonzim banai, nizor gín nize fight gorí, nizor decór maze nizottú kún dali baade, tágon baade ar honó Rohingyattú rasta nái. Ar noóile ducmon loi, ducmonor átot loi ham, politic loi ham gorá foribó, ar noóile tonzimoré átot loi, aiccé masum tonzim banai baade, añárar tonzim zibá asé íbaré mumikká loi zai don, añárattún de asé ki koumoré basa foribó. Diyan option be asé de. Beca beci cúkuriya. Ji, ji, alhamdulillah, cúkuriya añárar mastor Solim bái. Dui lombor sual one cúndor gorí ore buzái diyé de, yiánor maze beci beci cúkuriya. Onottú tin lombor sual óibo de, fura koume cúndor gorí buzí fare fán, eçé social media maze beci propaganda ókkol soler. Tóile yiánor babote añí tuáñttú fura koume zani fare fán, buzí fare fán ekkán sual gorí, sual lan onottú zendilla tuáñr lelamu zendilla asé, héndilla gorí ore de asé koumoré cúndor gorí buzái diba buli ore acá gorí. Foila lombor, tin lombor sual óibo de honnán goitté gile, eçé diyan masala óiye, diyan masala óiye de ek lomboror maze eçé beggún no, cótor maze tara rekar maze kúse rekar nun ikká, ar 10 pa, ar mani ki, se rekar nun ikká héndilla mikká maze diya, mani 90 percent ikká, 10 percent ikká héndilla mikká maze diya. Te eçé kiye kiye hoóde, hoóde online or maze neeli, tuáñra Mogore support goró, military re support no goró. Hodún hoóde ki military re support goró, Mogore support no goró. Tóile yiánor babote one hoddúr buzó, ekkán zatire cúndor gorí ore buzái diba buli ore acá gorí. Beca beci cúkuriya, añárar báiyain kessú báiyain de asé online or maze endilla propaganda gorér de lot fa zar. Beggúne no, kessú kessú báiyain de héndilla propaganda gorér de híyan lot fa zar. Yiánor maze de asé, añáttun eddúr gorí hoitó mone hoór. Añárattún Mog bagire sáñt diya foribó, military re sáñt diya foribó, híyan óilde de asé mumikká united hotá no. Sáñt donor ekkán de asé option táa foribó. Ehón Mog bagi zodi Bormar hókumotottún zodi zaga híyan zodi kobza gorí loi félai héen goillé, tará uggúa de asé nize bade uggúa yián Yakhain nainge buli hoitó banai no faribó. Tará de asé Bormar hókumotor tolot táki baade ódde tará uggúa nize bade asúra tuli baade tarár ócure, kobain ócure loi faribó de. Ekkán right híyan asé de, kobain ócure zodi loi de héen óito ki le, tará bout dilla kanun ókkol banaibó. Héndilla kanun banaibó, héndilla bout dilla tará kanun banaibó de, hér bútore kessú Rohingyare de asé nengeda minus goríbo de asé, kessú Rohingyar zaga zobinore hári loi félaibo de asé, tarár kanunot. Ubodi ará zedún niki kanun loi cúr loi gorí mumika ham gorí giyé, inore tará ruling goríbo. Ar de asé tará zedún niki nengenda diya foré, héndilla maincóre nengenda dibo de, zedún maincóre nengenda diya no foré, héndilla maincóre totally nengenda dibolla tarár politics or maze híyan nai. Héndilla halotor maze kessú báiyain de military re support gora foribó, kessú báiyain de Mog bagire support gora foribó. Yiánor maze de asé ekkán option, zibá niki aiccé mazum ehón hoibán side asé. Héta hottún 10 zone sáñt dibo, 20 zone sáñt no dibo, en no. Sáñt dile zeddún Rohingya asé, edún beggúnottú sáñt diya foribó, right faito mone hoilé. Ar zodi 10 zone sáñt der, 20 zone sáñt no der héen hoilé, sáñt doiyar hékulli zodi omfue fadde héen hoilé, 20 zone inore minus goríbo. Ar 20 zonor hékulli zodi sáñt fai bade mumikká zodi omfue fai de héen hoilé, 10 zon hínore minus goríbo. Ehón Mongdu ade Butidong mazé de asé Rohingya ókkolore, añára Rohingya báiyain ókkolore de asé, héndilla gór duar ókkol fura der, héndilla de asé mari dórer, harer, zulum gorer Mog bagiye, ekkán diyan option asé er bútore. Option óilde ki, military re de asé manúic diye de, hono military re manúic diye de no, military re mojbur gorí loi giyé de híyan no hoór tará. Military re manúic kiyólla diyó tuáñra, endilla hoó, edún kessú zulum gore. Ar kessú zulum gore de asé, tuáñra añárar Mog bagi senjomba, senda kela piya goijjó buli edún zulum gore. Tará diyan option loibe zulum gore de. Héen óite gile Bormar military ye muúntu Rohingyare átiyaror gula banai baade de asé, muúntu estemal gorí, estemal goijjá ói baade Rohingyare hékul diye hótom gorer. Ar ziín niki Bangladecor refugee camp ottún de asé, héndilla añára Ruáingga ókkole mili baade de asé, hér honó beggún Ruáingga no, hér Bangladecór mazé mui fua óiye de, Bangladecór mazé kemor mazé óiye de, héndilla fuainde honó Arkanor situation no siné, Arkanor hálotor no siné. Hítara de asé mani ki nam bolibo, kessú kessú maincór dúka dóri baade, dúka basi gorí baade de asé, tarár hé kulli de asé fat kúi goródde híanolla buli de asé Ruáingga beca beci, ki nam bolibo, tontisor hálotot, héndilla dukkór hálotor mazé fori zargói de, ei refugee camp or mazé ziín niki ham gorér, hórkot ókkol gorér, iínolla be Ruáingga beca beci zulum hádde híanot asé, yusra gorí fare. Kiyólla héen óite gile, héda hoóte manúic nodile manúic der buli hoó, héda hoóte manúic dile yó de asé der kiyólla, ar der de manúic híinor situation hondilla. Héda hoóte manúic diya forer héen óite gile, zedún Ruáingga asé, hédún Ruáingga. Héndilla ARSU óile hoó, ARSA Alikin óile hoó, beggín mili baade. Beggín mili baade de tonlai táke goille, ibár mazé asé ompui faibo de. Er bútore kessúye sáñt dibo ar kessúye sáñt nodibo, héen goille lastor mazé Ruáingga be imikka fori zaibo, ede be asé de. Kiyólla, ezzoinna fight gore de hítare, ezzoinna za de hítare baga há. Mili zuli za de hítare kissú hái no fare. Yíanolla buli de asé, añára beggúnottú mili zuli ham Ruáinggare basaito mone hoile, cít loibolla kucíc no gora foribo. Gom song uggúa asé, gom song uggúa asé, gom song zibá niki asé, íte hollare hára fela de. Gom song zibá niki asé, íte ledari gori, soddari gori, rasta dahái baade. Mumikka khenza, zedún khen gora forer beggún, gom song hodi be khen gori, bála rasta dahái, sóiyi rasta dahái baade. Kamiyabi hásol gorí, fura koumoré basai loi zaide, ibá óilde gom song. Héndilla uggúa gom song, héndilla uggúa ledar, añárar hé sairottí nái de hétolla buli, Ruáingga koum, aziya eddúr tolat fori zargói de híyanore yusra gora forer. Aijjó añára himmot no sáriyoum incállah, mumikka añára incállah Allah aró torki goríbo, ekkán añárattú option asé de ki, the power of unity. Unity óilde yián bicí doñr zinis. Party uggúa de asé unity hoóde yián manile, ar uggúa party unity hoóde no manile, añáráre Bormaye estemal goríbo, Moge estemal goríbo. Moge hoibo de ki, itarar bútore ettefak nai, itarare háite asan. Bormaye hoibo de ki, itarar de asé, itarattú elóm nai, itara politic no zine, itarar de asé, itara homabadi kom, itarar de asé añára estemal gorí, ba muúnti de asé añára faida hásil gorí. Bormaye de asé Ruáinggare átot loi baade Arkanor zobinoré tíya goráibolla kucíc gorér. Mog bagiye de asé ziín niki military hé saidottú Ruáingga loiye, héndilla Ruáingga beggúnor terrorist banai Ruáinggare fura felibolla kucíc gorér. Diyan optionor mazé añára e hálotottú fori giyé goile añárattún beggúnottú mili baade de asé nizor át, nizor théngoré nizor boddi fottí ek ekzonottún de asé mani ki hátiyar wala boni za goríbo. Dama añára right añára mari loile fariyum de, ar zone añára right der héen goile 100% mazé 30%, 30% be añára mumikka nethain gorí fariyum de. Ar 70% manúic dukkór hálotot zindigi gorá foribo. Ehón zibá niki Mog bagi, zibá niki ehón de asé kanun niya lager. Mongdo de Butidong or mazé zedún niki zaga zobin ókkol asé, ín beggún de asé, nenge táiye fain gorí fare de zaga. Zitarattú niki nenge tá nai, zetara niki e decótta no, hétara beggúne gorí dóri hádde, ín beggún nenge tá zetara asé, hétara de asé, al zobin gorí hái no farer, bíra loi no farer, gór bani no farer, ín de asé nenge tar hók no niki, ar nenge tá nai de hítarare de asé, mani ki nam buli, añárattú ín loi baade, nenge tá asé de hítarare dibolla, loi de mazé aci fiu goríbolla buli temme goijjé. Aijjó illa campaign mazé be temme goijjé de, Mog bagiye be temme goijjé de. Ore yíanoré de asé peca dibolla buli tarar aci fiu mazé yían hoiyé de. Héndilla óite gile, ebela añárar théngor tolotí zobin giyói giyói, añárar right giyói giyói, asé de hoggúa musolman híinor bíra bari, gór bari, iín zodi tará uboddi añára sisai gorí aile, ezzonor gór no táibo, ezzonor bíra no táibo. Tará zodi tonkóra císi nekú uboddi añára loi sisai gorí aiyér goile, hoggúa manúic zodi nengenda boni faribó de héndilla Arkanor zobinor mazé toke no likir. Kiyólla 100% mazé 30% boni faribó de, 70% boni no faribó. 1982-r kanunor mazé military sáf gorí Rohingyar hótom gorí félaiye. Buzí faijjó né? Yíanolla gorí de asé, añára beggúnottún de asé, buzíbolla dorhar, añára aijjó añárattú himmot no háraiyum, aijjó añárattún de asé thaim asé, mumikká añára Rohingyar zedún youth ókkol asó, zetará niki activist gorí fare, tará activist siyasi gorí baade, politic gorí baade ham goró, zetará niki átiyar dóri fare, moidanot lami ham goró, hítara moidanot lami ham goró, ar zetará niki foicá óile foin foin tulta kuñi gorí fare, tará beggúnor modot gorí, mumikká nizor right nize loibolla kucíc goró, ar zone añárar right dibo de yían de asé impossible. Eddúr gorí hoitó mane. Ji, ji, hás gorí añárar Mastor Solim bái, beca beci cúkuriya. One kessú hotá sual goijjé de, sual cúndor gorí buzái di faijjé de, yián or mazé beca beci cúkuriya. Onottú ar ekkán bari gorí ekkán sual goittó mone hoó de, mani ekkán mind no goríyo, bari gorí sual gorí de, beci lamba no, short gorí one buzái diba. Kiyólla, añára Aikka hon mazé Mog loiyóre military loi kéla ódde bicí cóñçottu dhoóñr óiye de, onora héçiyar lela gorí kéla aiyóre aiyóre de híyanor babote. Toi bari gorí sual gorí diyum de. Tóile ehón añárattu buzá foredde, Mog ó añáráre honó ekkán cánti no dibo, Bormar military ye cánti no dibo, tuáñr hotáttu buzí faillám de. Yar dusara lombor mazé añárattu zodi háñçibolla rot no tákile, matibolla zodi bol no tákile, añáráre honikka kessú no dibo, añáráre baijjaiyóre niyala dibo, ekkán far. Dusara lombor mazé añárattu híyan goitté kiyór dorhar? Hotá buzí faijjó né? Beca beci cúkuriya. Ji, ji. Añárattu híyan goríbolla kiyór dorhar? Añárattu uggúa ehón tonzim zibá banaiya asé, ibáre añárattu honoilla gorí, doro goríyore, añára ki goillé añára muúmikká añárar hók ore, añára muúmikká tíya gorí faijjum hoódde hotá yián hoddúr buzí farar ekkán goríyore, short goríyore buzái diba buli acá gorí. Beca beci cúkuriya, uggúa tonzimore, uggúa dase, armire dase, muúmikká loizon hoódde híyanor mazé tin lainor manúic beca beci zorurot. Ji, ji. Ek lainor manúic ziín niki siyasi gorér, ziín niki politik gorér, iín beggíne zedún niki armir híba loi fáta de gorí politik goríbo, iín beggín armir híballa faida óibo de, héndilla ham ókkol gorí za foribó. Armi híbare zodi muúmikká titong gorá foré gele, siyasi gorí fare de hítara, hítara baár dec loi, héndilla Islamist country loi mili, héndilla de asé mani mujahid ókkol loi mili baade, átiyaror modot híba tarár hé sairottún, politik gorí de hé sairottún átiyaror modot híba fai fara foribó. Ekkán. Tin lainor maincóttin ek lain, ek lain óilde ki politik goríya, zetará politik goríbo hétara mujahid loi mili fare, héndilla Taliban loi mili fare, héndilla Islamist mujahid, zetodilla mujahid asé, hétodilla mujahid loi contract gorí baade, héndilla átiyar ókkolore hondilla system ore asé mani bana de, ar hondilla system ore foóñsa de. Agottú híin ókkol nengere zetará niki gorér, zetará leader e ham gorér, hétara international level ot tái ham gorér de tarattú átiyar loi fette de gorí a foribó. Átiyaror modot tarár hé sairottú bol fa foribó. Dui lombor hissar mazé ham goríbo de hítara, zetará niki moidanor mazé ham goríbo, zedún niki manúic moidanor mazé lami baade rokto dhálibo, hítarare dase puempu tuta gorí dibo de, héndilla tarattú sawe nire akaki miuzu. Zetodilla mani tará dabai lóti, ocúd óiti, tará dase hána, lona, zedún niki toiyari gorí diya forer, héndilla lainor hodugún manúic táa foribó. Ítara gati dibo de no, koumore sirun gorí, koumore ettefak gorí, koumore muúmikká aní baade, koumore buzái baade, koumottú ba koumor loi bajet banai baade, tarattú tiañ híba tará rastar mazé dase foóñsai faribó de héndilla lainor manúic ó táa foribó. Yá dui lainor manúic dui. Tin lainor maincór bútotti zedún niki tarár uore dábba ókkol aibó, kessú maincé terrorist buli suicide goríbo, ar kessú maincé de asé, mani ki hóraf manúic buli suicide goríbo, héndilla suicide goríbo de héndilla thaim híbar mazé, ar kessú manúicottí de asé híanore gúri dibolla, no nizor hókolla nize tíyai de, añára hodún terrorist no. Héndilla hoi eddún gúri dibolla adde, héndilla tarár de asé simman kengkuamu gorí dibo de, héndilla lainor manúic ó táa foribó. Tin zator maincé, tin hissá maincé be muúmikká tonzim híbare loi zai faribó de. Yá ere añára saidde ere tin hissá, uggúa tonzimore muúmikká loi zaite tin hissá manúic lage de hére. Ek hissá manúic foijjonto fura sát añára tarár hékmotor mazé lon no fair. Hétolla buli de asé, ekkána gorí noromor hálotor mazé, beci yó no, aijja eddúr komzuri no buzíyo, muúmikká hítara eddúr komzuri hálot óiye de no, hítarare, tarare ki tará kontrol gorí no fare de, héddúror komzuri no aijjó. Añárar tonzim híba. Añárattún tin zator maincór bútore ek zator manúic ziín ledari gorér, ziín siyasi gorér, ek lombor foila fastik tarattún zedún niki átiyar ókkolore bana de, átiyar keéngorí gólaibo de, tiañ foicá ókkolore hondilla gorí sirun gorí átiyar íba kinibo de. Héndilla mujahid Taliban fati ókkol loi, Islami mujahid loi mili baade, añára hodúkku musolman, Añára hoduggún de asé mane ki, endilla añárar hók hári loi félaiye de, añárar hók añárattú mari lowa foredde. Añára musolman hísabe tuáñra de larái gorá no foribó. Añáráre kessú tuáñra átiyaror modot do, añáráre kessú átiyar bana cíko. Héndilla hoi eddón activist goródde ítarattú de asé, ham hín átiyaror system híba tarattú gorí ana foribó. Maze maze ham gorí bidiyarati tiañ foicá, foimfu, tutamu hon, hon lainottú tiañ loibo de, hátte hátte tiañ ókkol silum goríbo de, koum beggúnore silum gorí, koum beggúnore mataiba de. Héndilla zaga zaga Europe ot óite, American óite, Malaysia ot óite, Thailand óite, Indonesia ot óite, zedur zere zere Rohingya koum giyé, here here Rohingya báiyaindóre silum gorí baade foicá horí ókkol control gorí loi, tara sawe nire akaki miuzung asé de, tarare de asé simen kenkuamu systematically sáte de asé tarare borat gorí di fara foribó, tarar hañsé foóñsaman gorí di fara foribó. Tarattú feror maze bát no táile tara larái halla goríbo, tarattú átiyar no táile tara larái halla goríbo. Ok, di lainor manúic giyói, tin lainor manúic, tarare ze tara niki ar zan dibo, híinore de gúri dibolla social media, ar de oinno oinno zaga, bo zaga, muk, tarare attack gorí hotá hoibó de, híinore muk nari dibolla de, tarare entezam goríbolla, hefazot goríbolla, héndilla zaga zaga manúic ó táa foribó. Dama añárar army kamiyabi óibo de, híyanore mui yusa gorom. Ji, ji, alhamdulillah, Allah taala onore beci zozaye háir nosib gorouk, beca beci cukuriya. One kessú time diye de, yiánor maze alhamdulillah, onor kimoti somottú kessú koumore buzai de, yiánor maze añár torfóttu onore beci beci cukuriya, congratulation. Toi hono ekkán bec kom óile maf goríle, mumkin, inshallah, endilla aró zodi koumolla discussion gora fore de tákile, inshallah, goríbolla toiyari ba di disi. Ji, ji, Rohingya báiyain zedún asé, beggúnore torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggúnore Allah hefazot gorouk, beggúnolla dua. Ji, ji, assalamu alaikum.